بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Вай хьаж дуьйцуш дара вай Умдатул Ахкам чуьра. Тахана Ӏабдулла ибн Ӏумаран хьадис хьаоьцур ду вай, 219 хьадис ду, КаӀби чохь ламаз дарах лаьцна. ТӀаккха дан мегаш ду я дац цу чохь, цу хьокъехь лаьцна деана хьадис ду. Делан Элча, алейхиссалату вассалам, دخل رسول الله صلى الله عليه وسلم البيت боху цо. Делан Элча цхьана дийнахь ша Макка хьаеккхина ваьллачул тӀаьхьа цу чуьра идолаш меллаша ара а кхиссина, Макка, и КаӀба чуьра дӀацӀанйинчул тӀаьхьа Делан Элча чу вахана цу чу. Чу вахана, Усамат ибн Зайди, Билали, Ӏусман ибн ТӀалхьи вара боху цуьнца. И Усамат ибн Зайди, Билали, Делан Элчанна хьадало долу ву шиъ, цунна хидмат еш. Важа Ӏусман ибн ТӀалхьа иза, и оцу КаӀбан тӀехь, КаӀби доху керахь дерг ву. То есть КаӀби доху керахь ответственный ву. ТӀаккха فأغلقوا عليهم. И чоьхьа а бевлла, шайн тӀехула неӀ дӀакъевлира боху цара. Чухула неӀ дӀакъевлира боху цара. ТӀаккха нах толпиться ца дайта, чу ца эгӀийта, тӀаккха нах, Делан Элча цу чохь хӀун до шу хьожуш, нах цу чу толпиться дийр долу дела, неӀ дӀакъевлира боху цара. فلما فتحوا كنت أول من ولج боху Ӏабдулла ибн Ӏумарса, и цара неӀ хьа ма йина дуьххьара оцу КаӀби чу ихна ша вара боху. И цу чохь хӀун деш ву хьажа, интересно хилла Ӏабдуллайна, хӀунда аьлча Ӏабдулла ма хаьара, Делан Элча суннат тӀехь чӀогӀа къахьоьгуш хилла, цо ма-дарра дан гӀерташ массо а ма. فلقيت بلالا, и Билал дуьхьал кхийтира шена, цо ша хеттира боху, هل صلى فيه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ Делан Элчано ламаз дирий КаӀби чохь аьлла хеттира ша боху цуьнга. قال نعم, дира элира боху Билало. بين العمودين اليمانيين. Йеменский шин богӀан юккъехь ламаз дира боху цо. И оцу КаӀби чохь цу хенахь ялх бӀогӀ хилла, оцу КаӀби чохь ялх бӀогӀ хилла, и кхо бӀогӀ тӀехьа а буьтуш, и оцу кхо бӀогӀан юккъехь дӀагӀуттина, ламаз дина Делан Элчано. Шиъ аьтту агӀор буьтуш, цхьаъ леру агӀор буьтуш. Иштта дӀагӀуттина дина боху цо цуьнга ша ламаз. Иза цхьа иштта важный дац, цу тӀехь цхьа ахкамаш дац, цу тӀе дузуш. ТӀаккха иштта Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ламаз дина аьлла хьадис деана вайн цу чохь. ТӀаккха и Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа хӀора оцу пен тӀе дӀа а воьрзуш, дуӀа дина боху цу чохь. То есть хӀора агӀо дӀа а воьрзуш, дуӀа дина боху цо цу чохь. ТӀаккха оцу хьадисгахь вайна, вай хьаэца йиш йолуш долу хӀума, иза КаӀби чу вахар, КаӀби чу вахар ду аслангахь. Мегаш хилар, иза суннат хилар, Делан Элча вахана цу чу. ТӀаккха цу чохь ламаз дар, Делан Элчано дина цу чохь ламаз, и цу чохь дуӀа дар, и Делан Элчано вайн ма хаьара дуӀа дина цу чохь. ТӀаккха, амма цу чуьра, масала, цу чу вахар, масала, фарз дац, я хьаджах дакъа а дац, я Ӏумратах дакъа а дац. То есть хьаджан и Ӏумратан никакого отношения не имеет, именно заход в Каабу. Просто Делан Элчано дина-кх иза, иштта аьтту хилахь дай дича дика ду иза, амма цу чу ваха веза, цу чохь иза суннат ду, я хьаджан дакъа ду бохург дац иза. ТӀаккха, амма Делан Элча, алейхиссалату вассалам, именно ша Макка хьа а яьккхина, оцу шолгӀачу дийнахь чу вахана цу чу, амма ша хьаж дан веанчу хенахь чу вахана вац и цу чу. То есть Делан Элчано билгал дина вайна иза хьаджаца цхьа юкъаметтиг йоцу цунна оцу КаӀби чу вахар. ТӀаккха и цу чу цхьа Ӏузби вахана а вац боху Делан Элча, алейхиссалату вассалам. Ша хьаеккхинчул тӀаьхьа сиво цхьа Ӏузби вахана а вац боху иза. ТӀаккха кху хьадисан тӀетевжина Ӏеламнахана юкъахь къовсам бу. И оцу КаӀби чохь ламаз, хӀун ламаз цу чохь дан мегаш дерг? Суннат ду я фарз ду? Фарз дан мегий цу чохь аьлла Ӏеламнахана юкъахь баьлла къовсам бу. Дукхах болу Ӏеламнаха суннат дан мега аьлла бу. То есть Делан Элчано дина суннат цуьнга конкретно билггал далил ду, билггал далил ду. И тӀаккха и Ӏеламнаха суннат дан мега аьлла. И сунната, масалан, КаӀбе чоьхьа ваьлла, оцу чохь дина долу ламаз, оцу КаӀбе тхьов тӀехь дина долу ламаз, и оцу Хьижру ИсмаӀил, оцу комната ю, цхьа суьрка комната ю, цхьа жима керта йолуш. Оцу чохь дина долу ламаз цхьа хьукум ду цунна. То есть и Хьижру ИсмаӀил, ИсмаӀил и угол, это тоже считается Каъбой. То есть хьалхалора, старый КаӀбе пе бу иза. И цу тӀера шайн ахча тоъа а ца тоьуш, иза Ӏадда а битина, и квадратный хьалйина ма яц цара и КаӀба. По идее, квадратный яц иза. Прямоугольный ю иза, это прямоугольный хилла иза, и цхьана а, то есть и углаш тупой ца хилла цунна сияр, герга хилла иза. То есть цхьана а квадратный хилла, вукхар герга хилла. Иштта иза КаӀбе, муха аьлча, старое строение иза ю. Амма Меккехь хьанал ахча тоъа а ца тоьуш, цара иштта хьалйина и квадратный. И цунах оцу Хьижру ИсмаӀил чохь а дина долу ламаз то же самое хьукум ду. То есть хьо КаӀбе чу вахана санна лоруш ву. То есть, масалан, сагана ша цхьа КаӀбе чу вахана санна аьлла, иза дан лууш иза валахь, оцу чоьхьа ваьлла ламаз йичхьана ваьлла иза. Или тхьов тӀехь дойла цо, КаӀбе тхьов тӀехь, или оцу КаӀбе чохь дойла цо непосредственно. Хьукум цхьаъ ду цунна, то есть. ТӀаккха, амма чӀогӀа йолуш йолу разногласие фарзан тӀехь ю. То есть фарз дича цу чохь кхочуш хир ду я дац аьлла. ТӀаккха иза имам Ахьмади мазхӀаб, имам Малики мазхӀаба цу чохь ламаз, фарз ламаз дан мегаш дац аьлла ду. Дахьа кхочуш хир дац аьлла. И цара далил лаьцна хӀун ду: «وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره», аьлла цара. То есть шаьш миччахь далахь а, оцу КаӀба агӀор дӀа а дерзий ламаз де аьлла. Хьо чоьхьа ваьлча уже агӀо ца лацало боху цара. И цундела как бы фарз ламаз дан мегаш дац. Амма сунната вайн ма хаарий, иштта типа обязательно къиблате дӀаверза аьлла ма дац и вайн боху суннатехь волуш, масалан, суннатехь хьо новкъахь волуш, хьан луъучохь дӀа а воьрзуш ламаз дан йиш ма ю хьан боху суннат. Цунах суннат мелла атта ду, амма фарз ламаз обязательно ду къиблате дӀаверза. И цундела цара мегар дац аьлла иза. ТӀаккха цхьа далил далийна цара Тирмизи чохь деана долу Делан Элчано КаӀбе тхьов тӀехь ламаз дан мегаш дац аьлла. Хьадис ду иза, гӀийла хьадис ду иза тоже. Амма Абу Хьанифа мазхӀабехь, ШафиӀи мазхӀабехь фарз ламаз дан мегаш ду, дича кхочуш хуьлуш ду. ТӀаккха иза мелла а герга дерг ду. Иза мелла а герга дерг ду, хӀунда аьлча цхьа конкретно далил дац ламаз ца мега аьлла. ТӀаккха и аята цхьа догӀуш дац кхузахьа. ТӀаккха и аят, масалан, и аят догӀуш хилча, цу чохь суннат дан а мегар дацара фарз санна. ТӀаккха иштта хьал ду цунах, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا», аьлла. И АллахӀ Дала шена яра латта мел дерг а миччахь ламаз дан мегаш дина шена Дала аьлла, билгалдина Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела и герга дерг цу чохь ламаз, фарз ламаз дан мегаш хилар ду. Амма и разногласие юкъара аравала, иза ца дича гӀуллакх ду цу чохь муха дийцича. والله تعالى أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.